Jackson Ingti Kathar lo, neli rong lake Longki Longkar arong, Renughat polling station si puri, nelitum kadokave dak ar-e anatthusi neli kapuri lo, nelitum rong phli do, ke nelitum arong ke population ta dopik arong abang lo, la ar-e arong abang ke non. Motamuti dak ar-e ar-e pen suri isi sose population do, lapen te kaike sitame nelitum ar-e ar-e kaklem rapet, lason lo dak Congress abang ke. Lasi asapso kachirvi dam nangkokpo, neli kai angbong pen neli political kecheng ke ASDC movement ahutsi chengdunlo, 1986 aningkan, la dambom dambom pen ASDC lapen ML kachikak pen abang ke neli Congress lutlo, Congress kelut pen amatsi dak Renughat polling center abang ke neliphan ho kechengdun anta President mate meiphu arpusi neli dengbom lang. Pini sitame neli, ne pemar jongjong chat asonte neli an harjap dunde-detji pu la President hoi pensi neli pen Congress an aphan ke pini Renughat polling center along an neli si chipindak dam kolam kali, neli chipindak de, chipindak thai kave pen chipindak timing hanghe. Lasi nelitum lake do-an abang ke, lason ayo, inut ta laso arleng aphan pinpurte aning nangchihak ma, APHLC atum ke kosonsi korli putu puta aning nangchihak ma puson kado ta kachipiri siroi. Sitame la, inut aphan, men aphan chipinpur cheklo, aning karong susu kali. Lasi Timung arong kendanglo, pu aphan abang ke nelitum la Congress party dan abang ke, nelitum ning isivet pensi nangjoin dun rapet lason lo. Si bat bat tu dolang, kisuman atum dolang, la kapor kave dun ta alam, ino ho, ya hem, kopine kepatap hem ten masi nangdun vangvedetlo, lalam. Lasi, pining inang ne, kalai atum sitame vangji, lapen adhek atum abang ke, lason lo chu aphrang, itum ex minister Khorsing Ingti akhai nelitum aphan nangkalo, ko Jameson nang party do-an la chevantha, ne hem along chingvai sinang, kopi sinang aphan ma pulo, BJP dunduk nang komarli. Lasi, adhek party atum ke, kedun dopiklo, stan atum banghini kethom abang ke nelitum dunde. Lasi dak pen hala bus reserve ponsi dunlo, alangtum ke sitame dunde. Laso pen apichok ko neli organize tanglo, ne Hanglangso dak open stage lo, lake dun atum anta ko Congress nangchimar dun thurak, lapu le yo. Si halatum abang ke non helang pusi non nangchidun ke therak meme pon nangdundelo. Arlo arlo pen nang out pen nang support dunpo pu atumsi do, lapu jan le ya. Lasi, ining bilang ne, don atum pusar atum sitame, lapen te thelam, pini kemar sum sitame itum mar jongjong pinchong nangne. Bangphutin sitame non kevangji dan, koi dak chok ni, labangso abang ke, kepahai dun peji aphan, pidun peji aphan si itum chipiting nangji, pen bangphutin non pini kemar sum an sitame nangtum, chimatha nangji, itum dak abang kado pen kam klem nangji, pen inut amen mar along pini ke kemar along ta inut along bang pho le itum chivan theng na chok. Lalo ni pute la do ni. Lasi political la policy lason itum klemkle de helo, lasi sonsi klem nangji. Laso alam lo, lasi neli pen sitame pining dam uelo pu itum akhai sar atum alamthe le itum arjunang, ilitum yan ke chingki than longbomlo pusi lahenlo, lasi kevangji an abang ke itum la 26 tarik nanglele tik abang ke arong arong sitame kedoji aphan itum chesik nang, te arong arong kedoji aphan itum chesik lonang lahenlo. La lamthe jai pensi, la APHLC non kevangji 26, kadokave ta vote pi pen J I Kathar aphan pahai pen nang pu lamthe, ningje si neli lamthe lamsi ri cheklo, kardom.